Ya Habibi, ya Muhammad. Untuk ini kami mintakan kepada Guru Kiai Haji Rusdi Rusdi, waktu dan tempat kami persilakan. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Wa qad qala Allahu ta'ala fi mahkamil mubin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan oleh Allah berkumpul, berjamaah, beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia dengan maksud, niat dan tujuan yang sama, yaitu memperingati maulidnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga berkumpul berjamaah kita dan beriktikafnya kita di dalam ini masjid senantiasa dipandang rahmat dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma amin. Salawat teriring salam tiada henti-hentinya tercurah terlimpah selalu kepada junjungan kita, maulana kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para zuriat-zuriat keturunannya, dan para pengikut-pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin wal muslimat, jamaah peringatan Maulid Nabi rahimakumullah. Alhamdulillah, tadi kita sudah sama-sama dudukan di dalam ini masjid, bersalawat kepada Nabi, membaca maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakat kita bersalawatan, barakat kita bamaulidan, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulakan hajat kita barataan. Amin. Baik itu hajat dunia, lebih-lebih lagi hajat akhirat. Amin. Mudah-mudahan orang-orang nang ada di tempat ini senantiasa diafiatkan dan diselamatkan oleh Allah dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada karasaan sudah. Nah, modelnya tuh rasa satumat aja setahun. Itu tanda akhir zaman sudah. Nah, Akhir zaman tu kada karasaan, sahari, sahari, sahari. Batuha, batuha, batuha. Ujungannya kena kullu nafsin za'iqatul maut. Ini nang penting kita renungkan dalam kehidupan. Makanya muhasabah itu sangat dianjurkan dalam kehidupan kita ini setiap hari. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hisab-hisab, hitung-hitung diri kita ning ini sebelum sebenar-benarnya nanti kelak kita di akhirat dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Allah berfirman, "Wa tazawwadu, wa tazawwadu, wa tazawwadu." Berbekallah kalian, basangulah kalian. Fa inna khairaz zadi taqwa. Karena sebenar-benar sangu kita untuk akhirat kita itu adalah takwa. Salah satu ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kita mewujudkan rasa syukur, terima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas karunia nang Allah limpahkan lawan kita. Makanya Allah berfirman, "Qul bi fadlillah wa bi rahmati wa bidzalika falyafrahu." Katakan, dengan anugerah Allah, dengan fadalnya Allah, wa bi rahmati, dan dengan rahmatnya Allah, wa bidzalika falyafrahu. Karena itu kita disuruh untuk himung aja, gembira aja. Maka ulama mentafsirkan ayat ini tersebut adalah kita dituntut untuk bergembira dengan semua rahmat nang Allah berikan kepada kita. Maka rahmat terbesar nang Allah anugerahkan kepada kita adalah diadaakannya, diwujudakannya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada ada rahmat nang paling ganal selain daripada diadaakannya, diwujudakannya, dilahirkannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita disuruh gembira. Jarang tadangar leh bulan Maulid tu batatangisan, kadada, jarang. Ada nang tatawaan aja, himung. Kenapa? Karena disuruh oleh Tuhan. Rahmatku nang terbesar itu, ujar Allah, adalah kuwujudakan Sayyiduna Muhammad. Oleh karena itu, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah, diwujudkan oleh Allah, diadaakan oleh Allah. Kadada lain tujuannya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Han, karena Nabi jadi rahmat lawan kita barataan ni jadi rahmat. Maka siapa orang nang jauh dengan Nabi Muhammad, siapa orang nang kada ingat dengan Nabi Muhammad, siapa nang kada katuju basalawat lawan Nabi Muhammad, maka sama orang ini menjauh dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka bila tibanya bulan Rabiul Awal, ini kan disepakati ini oleh jumhur para ulama lah, bahwasanya Nabi Muhammad itu lahir di bulan Rabiul Awal, disebut sebagai tahun gajah. Itu pun diabadikan oleh Allah tahun gajah ini dalam Al-Quran surah Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Sampai guru, saking himungnya guru bahari melajari kitab tafsir Jalalain, ujar guru, nang ujar sidin, siapa nang membaca tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul, tujuh kali nyawa bacaakan, tapi lawan ayatnya pang alam tara kai badahulu lah. Makanya pun siapa nang kana nini rakai. Rakai aja sini kada batahanan. Nah, nang apa nang ada setan jin nang ada di awak seseorang itu bila dapatnya alam tara kai ini kada batahan, kada rakai. Baca dulu ya, hanyar sidin tarmihim bihijaratim min sijil. Burung sijil membawa batu-batu, lah burung ababil nih dibawa oleh, nah, membawakan batu-batu sijil. Tarmihim dilimparakan. Batu Sijil tadi kan kisahnya nitu, sajarahnya nitu tantara Abrahah nang pakai pasukan kuda lawan nang manunggangi gajah itu sabarataan mati, kadada tasisa. Kenapa batu Sijil sudah bangaran, ni Amat, ni Utuh, ni Anang, sudah bangaran, harat banar Allah Ta'ala ampun aturan. Babaya dilapas saja, burung ababil ni membawa tiga bigi batu. Nah, tiga bigi batu. Batu nang apa? Nah, batu sijil teh. Nah, jadi di muntungnya sabigi, di dua batisnya dua bigi. Jadi jumlahnya tiga. Nang di muntung bangaran, nang di batis bangaran. Bangaran sudah, nini pacang kana si Anu, si Anang, ni kana si Utuh, ni kana si Aluh. Kana nih, cuman tulapasakan, turun batu tadi nah mancari urangnya, tup, tambus ka kapala, tambus ka karongkongan, tambus ka parut, tambur parut, tambus ka talapak batis, masuk pulang ke dalam perut bumi, kadada kelihatan lagi bakasnya. Ini dikisahakan sebelum lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah binasakan tentara-tentara Abraha. Ini panjang kisahnya ini, mau kita kisah ini, guru. Isuk kada tuntung. Kemudian, oh, guru, ulun bulik dulu nah. Anu, biar guru nyambungakan. Santai aja kita malam ini lah. Napa nasi sudah di hadapan ini, ngarannya barakat maulid. Bulik kena duluan, duit pulang dibagiakan, bah. Ini ngarannya babarakat bujur itu lah. Nya kisahnya ada kisah bahari. Kisah bahari jua, kisah maulid jua ni, nih. Lah, kisah ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke dunia. Sudah tadi dibacaakan versinya bahasa Arab, Habib Ali Al-Habsyi sahibul Maulid Simtud Durar itu manulis, "Fahina qaruba awanu wad'i hadzal habib, a'lanatis samawati wal ard wa man fihinna bitarhib, wa amtarul wujud ila ahlil wujudi tasil, wa alsinatul malaikah bitabsyir lil alamina ta'is." Bedirian ai kita. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Itu kan bahasa kampung itu kan wujud daripada rasa gembira Nabi lahir. Bedirian ai kita manyambut. Kan setiap nang disambut tuh kada pantas mun baduduk. Lalu badiri, badirian. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika. Bila ka nitu urangnya di hadapan, kada jauh kada. Mun nang jauh tu hu, huwa tu jauh, hiya tu kadada urangnya, huwa kadada urangnya. Amun anta, antuma, antum tu ada urangnya. Lih guru, kakanakan kita di pasantren kita lajari. Napa nang dilajari? Sabagaimana guru-guru kita malajari bahari, manganal akan ilmu alat. Jadi mun kita tahu balajar ilmu alat, nangapa pang katika mambaca, "Ya Nabi salam alaika," uma-uma ai, himungnya hati nang disambut ni ada di hadapan. Ya kah? Kan lain jua tu lah. Urang nang sekolah pesantren, nang kada sekolah pesantren, pang lain buntungnya. Lain, makanya hati wahini hati-hati lah, kita hati-hati banar, kita sudah buta kakap, kada bisa mangapa-apa, anak barang, kada anak minantu barang, kada minantu cucu barang, kada cucu sepupu barang, asal ada. Nah, nang mana nini, amun inya bailmu agama, insya Allah kada lupa lawan di kita. Insya Allah mangganang aja lawan di kita. Kadanya menyakulakan anak di pesantren tuh jadi tuan guru kah? Kada. Supayanya beilmu aja, supayanya alim, supayanya tahu lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita nang kada tahu, mudahan inya jua kawa kena memberi tahu. Nah, kaini kaini marina ai, kaini kaini bah ai. Nah, Rasulullah tuh kaini, maka biar mengucap salawat assalamu alaika lawan Rasulullah. Tuh pak Rasulullah asa di hadapan tuh. Wan, kadanya mamadahi pang lawan kuitan, cuma maingati. Nang kuitannya kada ingat jua. Ngapang? Ha, itu tah. Barang ai lah guru napa kana dikisah nang malam ini. Ha, yang penting hati kita sanang. Hati kita himung. Lahir Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada fanfalaka subhul kamal minan nuri an amud. Subuh, subuh hari Senin Nabi lah lahir. Baya lahir, ribut sudah urang. Urang Makkah ribut sudah. Nabi lahir jar. Lalu mandangar seorang budak perempuan, Saibah ngarannya. Saibah ini mandangar habar gambira Nabi Muhammad lah lahir. Saibah himung. Himung inya, Nabi Muhammad lah lahir, bagagas mancari ituan pagustian karena inya budak. Lalu bisukan katuk kaina rumah pagustian, tok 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 tok, selamat pagi, selamat pagi. Rumah amuk nah dalam rumah pagustiannya. Tuannya amuk, siapa nang amuk? Abu Lahab. Abu Lahab amuk. Amuk Abu Lahab, ujar Abu Lahab nih kurang asam nih nih. Eh, awas nih unda anu nih. Sakali imbah mambukai, han urang nang himung lahir Nabi aja. Asalnya Abu Lahab ni handak mahantam. Handak kuhukum nih, aku tahu nih suara Saibah nih. Tahu aku. Awas kam kalau orang ganggu aku nih, aku orang nyanyamanannya guring. Nyanyamannya, nyamanannya dua laki bini. Digarang, nang bini Umi Jamil, anu, ulur guru, bini Abu Lahab Umi Jamil. Ha, bagus ngaran, jangan jadi biar ada ngaran bini Umi Jamil, ganti. Mun Muhammad Jamil ya kada apa-apa, Muhammad Jamil. Ini Umi Jamil, hah, bini Abu Lahab. Kada pernah himung inya lahir Nabi. Ini kisahnya nah. Ini kita mun tahu nang kaya ini nih lah, timbul hati ini nih. Ih, urang nang gembira aja lahir Nabi, diberi Allah nang kaya ini kemuliaan. Kaya itu tuh lah. Urang nang kada baiman aja lawan Nabi karena himung lahirnya Nabi, melakukan kebaikan kepada hamba Allah Ta'ala pada hari Senin di neraka. Bila hari Senayan, hari Senin tuh di dalam neraka Allah Ta'ala nang bangaran Abu Lahab nih pakaluar banyu di tangan sidin, ibu jari sidin keluar. Stop siksa neraka untuk Abu Lahab, nang lain gadaguman tatap poh poh poh, tamasuk bininya Umi Jamil. Ini kisah Umi Jamil nang handak minta banyu di dalam neraka lawan Abu Lahab. Kada kawa nah, ujar Abu Lahab, kunyut ha jarijiku mun kaluar, dikunyut Umi Jamil. Maka ikam mau abahnya aja lagi di dunia rancak mangunyut om. Lagi di dunia ikam mangunyut banar lawan di aku, mana nang ini aku nah handak jua mangunyut supaya kaluar banyu nih, kada bisa. Nah, disurung Abu Lahab, kada kawa mangunyut. Siapa? Nah, Umi Jamil tadi. Kanapa? Umi Jamil kada ikut gambira ketika lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, babinian-babinian, lalakian-lalakian, nyaman di akhirat tu kada babawaan. Masing-masing kita. Kada usah mauk binian ai, laki kada basambahyangan, kada usah mauk. Laki kada bapuasaan, kada usah mauk. Laki pang melihat bini kada basambahyangan, cari nang hanyar. Ya Allah. Bangun lagi. Ar-rijal qawwamun 'alan nisa, babahaya nih. Kita biar ahli sambahyang, kita melihatakan bini kita kada sambahyang, cabawa jua ka neraka nih. Gara-gara bini melibatakan, melihatakan tanggunganmu. Ujar nang bini, pian tu di waktu di dunia mah hunggang ulun aja. Ulun bari aja tarus, ulun sampai kada sambahyang pian lihatakan, pian handak ngapa ja ulun bari, ulun kada sambahyang pian lihatakan, berarti pian mahandaki ulun masuk neraka. Ya Allah ya Rabb, ulun minta keadilan pian hari ini, tegakkan keadilan. Allah tegakkan keadilan di hari itu. Eh pulan, ikam ahli sembahyang, ikam ahli ibadah, ikam ahli zikir, ikam ahli sedekah, tapi istri ikam, ikam lihatkan meninggalkan kewajibannya kepadaku, maka masuklah ke dalam nerakaku bersama dengan istri. Tapi mun binian buhan ikam kada apa usah takutan binian ai. Kenapa? Mamadahi laki itu kada boleh. Tapi mun maingati boleh. Ayo abahnya nah, aku maingati aja pang lah, sembahyang. Bejumatan, supan aku abahnya ai. Aku hajin ka pangajian. Guru, saban hari apa pian sini, Guru? Nah, aku saban hari Jumahat mangaji lawan guru. Masa ikam abahnya kada basambahyang? Supan aku. Maingati haja. Ayuha, ujar nang laki. Ikam-ikam, aku-aku. Biar kena isuk-isuk ya pulang. Ingati haja. Nah, ingati haja. Jangan disariki, jangan kalu takuat inya. Habis am kam kada diberinya duit. Ah, ikam nini palak banar, ujar nang laki kan. Apa? Hari jadi hual. Sunyi-sunyi ha. Han babinian ni tanyaman sadikit pada laki. Mun lalakian jangan. Ada kewajiban kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, memerintahkan bini kita untuk bertaat kepada Allah. Bini kaluar kada bakarudungan, "Hei, umat Rasulullah kada kaya itu, buntung banyak ai." Bisi anak, "Nak, kada kaya itu Rasulullah menyuruh." Kita ni umat Nabi Muhammad, kadada lain nang diumpati lain pada Nabi Muhammad. Kita maulitan katuju, memperingati maulid katuju, tapi suruhannya kita kada katuju manggawi. Napa nini ni? Napa nini ni? Jar sidin. Han. Bahkan urang tuha kita bahari, lah urang kita bahari. Nah, inya kada mantaat lawan kuitan, kada diakui sidin. Aku kada maakui ikam anak, jar sidin. Urang bahari, ada kita wahini, ya, anak kan baanak, ngalih maulah aja lapahan itu. Ujar. Jadi padahi bagamat, padahi bagamat. Ni Abu Lahab. Abu Lahab, buai. Abu Lahab ini himung soranganan, bininya kada umpat himung. Bininya kada umpat himung, ngaran bagus banar, Ummi Jamil. Heeh. Mamanya bungas ya ini. Mamanya bungas. Uma Ummi Jamil ini belingkun aja di kalambu. Kaluar Abu Lahab, dibuka lawang. Ternyata Saibah, "Tuan, ampun maaf ulun mahabarakan lawan pian, anak kaponakan pian, anak almarhum Abdullah, itu ipar pian Aminah, subuh tadi melahirkan seorang anak laki-laki." Himung Abu Lahab. Balum lagi malihat lawan Nabi Muhammad. Hanyar dihabarakan aja. "Saibah, sini nah. Sini ikam. Sini." Napa ti, Tuan? Dalam hati ini dihantam anu oleh Abu Lahab. Pina unjur-unjur maju jua Saibah ini. Maju kah mundur kah? "Sini Saibah. Bujur leh anak kaponakanku lahir? Bujur leh iparku Aminah lah melahirakan?" "Inggih, Tuan ai." "Saibah, aku Saibah himung nah. Ikam mahabarakan ini aku himung nah. Saibah, karena ikam mahabarkan habar gambira, anak keponakanku lahir, hari ini ikam kubebaskan jadi budak. Ampih ikam jadi budak, ikam merdeka." Bapak Ibu sekalian, ini pelajaran yang penting dalam kehidupan kita. Apakah kita selama menemui bulan Rabiul Awal, pernahkah kita membebaskan kesulitan saudara kita? Pernahkah? Ini penting. Kita maulid katuju. Lah, bila bulan maulid, senang. Mengadakan peringatan maulid Nabi. Yuk ambil pelajaran dari kebaikan Abu Lahab nih. Abu Lahab hanyar mendengar Nabi kita Muhammad lahir, himung hatinya. Inya bebaskan kesulitan hamba Allah. Inya bebaskan kesulitan budaknya ini. Inya terkekang jadi budak. Maka sekarang ikam aku bebaskan menjadi budak. Ikam merdeka, Saibah ai. Berarti Abu Lahab meringankan satu penderitaan hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini nang penting ja lah. Ini jarang kita nang dangar kisah-kisah aja, cuma menteladaninya kita ada lih jua nang kaya ini. Apalagi Nabi kita Muhammad. Parkara pamurah Nabi kita Muhammad, kita kada kawa bangisah. Habis waktu kita mengisahkan kepamurahan Nabi. Sampai diumpamakan lah kepamurahan Nabi itu laksana angin yang sangat, nang sangat deras menghembus. Lah, ujar bahasa kita tuh, angin nang liwar, liwar derasnya. Kaya itulah harta nang ada di tangan Nabi. Kada kawa tagana, Nabi bariakan untuk menolong hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ada seorang nang kada baiman lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi gembira dengan mendengar habar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, dia bebaskan kesulitan orang lain. Sebuting nang perlu kita ambil petik pelajaran di dalam kebaikan Abu Lahab. Padahal Abu Lahab ini dicandakan oleh Allah dalam Quran, "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum mim masad. Tabbat yada, sudah, sudah kada bakal berubah ketetapan Allah Ta'ala. Menyatakan Abu Lahab tidak akan pernah beriman kepada Allah, tidak akan pernah beriman kepada Rasulullah. Tetapi orang ini walaupun ditetapkan sebagai ahli neraka, wamra'atuhu hammalatal hatab, bininya kaina nang membawakan kayu bakar di dalam neraka Allah untuk membanam awaknya Abu Lahab. Sudah dipastikan oleh Allah, ditetapkan oleh Allah ahli neraka. Tetapi karena pernah gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad, maka Abu Lahab diberi keringanan oleh Allah di setiap hari Senin. Kayak apa kita sebagai umat Nabi Muhammad? Kita baiman kepada Allah, baiman lawan Rasulullah, adakah pernah kita mencontoh kebaikan yang dilakukan oleh Abu Lahab di ketika Nabi Muhammad lahir? Yang kedua, Abu Lahab bukan hanya itu. Imbah mendengar himung Nabi kita Muhammad lahir, maka Abu Lahab tulak mencari ke mana? Ke kandang unta sidin. Cari sidin unta. Lalu dikiau sidin budak sidin, "Eh budak, eh pengembala unta, cariakan untaku nang paling ganal." Dicariakan oleh budaknya pengembala unta Abu Lahab. "Nih tuan, unta pian paling ganal." "Sumbalih," jar sidin, "sini aku nyumbalihnya." Disumbalih oleh Abu Lahab. Lalu menyuruh lawan budaknya tadi, "Bawa ke dapur, masaki. Aku handak membagikan, nah, daging unta ini kepada orang-orang, kepada masyarakat, karena aku gembira anak keponakanku Muhammad lahir." Balum lagi melihat lawan Nabi Muhammad. Ini penting lawan di kita. Kita ini kada melihat jua lawan Nabi, kada pernah melihat Nabi Muhammad. Karena kita hidup kada sejaman Nabi Muhammad, tapi kita mendengar akan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lawan siapa kita mendengar? Lawan guru-guru kita mengisahkan tentang sejarah riwayat hidupnya Nabi Muhammad. Siapakah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini? Dikisahkan oleh guru-guru kita. Akhlaknya dikisahkan oleh guru-guru kita. Kepribadiannya dikisahkan oleh guru-guru kita. Nah, kepemurahannya dikisahkan oleh guru-guru kita. Guru-guru kita mengisahkan barataan tentang kemuliaan Nabi. Tetapi adakah kita selama ini sudah mengikuti, menteladani akan akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mun kada kawa sabarataan, barang nang mana kita kawa, nang mana kita kawa manurutinya. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jam berapa coba? Ini semua. Bah, bujur-bujur. Sebenarnya guru. Mun kada bawa jam guru eh. Ah, 10.30 kah? 11.30 leh. 11.30 nah. Pina babuih muntung ulun nih biasanya ya. Ih, babuih nih pina lain ini guru. Ayo kita nih, mangopi dulu nah. Nah, banyu panas. Sama aja, kada apa-apa. Alhamdulillah ya Allah. Ini hanyar kisah himung dulu lah. Kisah himung dulu. Pokoknya kada ngalih kada pian handak manyuruh ulun ampih. Nah, manguap pina tanyaring han. Wah. Ya itu sudah. Biar kada babunyi sarina ngik kada parlu atau nah bahunjur kah. Artinya panat nih sudah duduk. Wah, guru ujar tahunjur sudah nah kada sing anuan aja. Amun masalah karudung tabulangkir kada usah gan lah. No tabulangkir karudung. Oh, mana ujar guru ini bangat banar sama nyuruh ampih lah. Artinya kada bina nang wah kaitu aja udah. Paham aja lagi guru ta gitu. Nah, bapaluhan udah, ya bapaluhan ini biasanya iya sudah lawas artinya. Benarnya nah bapaluh nah. Udah. Lagi pas angin dua han. Kada lawasan gambung parut ja. Oh, jauh bulik nih pian ke Pelaihari. Ulun aku naya lawas nah. Cuma ujar kita babalas pantun, babalas ganti, ya kah? Nah, ulun basaruan buhan pian hakun jua tulakan. Ingan Haji Suban cariakan bis. Amin. Nah, malam mingguan akan datang nih di wadah ulun. Jauh pang di Pelaihari. Lah, Pelaihari di Desa Katapang. Kacamatannya Bajuin. Sampai Pelaihari belok kiri sedikit. Belok kiri sedikit terus. Ya, aku kurang lebih tangah dua pal lah. Ya mulai lain jalan tol ke sini tuh jo asa kada sampat lah. Ini masih jauh tadi melihat guru lah, Muhsin ke sini masih jauh masih. Itu nang, nah, pelihari, cut, bilok. Bila tatarus tuh air terjun, rami banar mandian tuh pacangan situ. Heeh. Jangan tanah, ada di sebelah kanan kita, sebelah kanan jalan tulisannya Baitul Quran Nurul Muhibbin, Rumah Quran. Nah, Pondok Pesantren Rumah Quran Nurul Muhibbin. Nah, itu. Nya ada rumah ulun di pinggiran aja. Nah, arti di pinggir jalannya tah. Bilanya ada hatap habang, han, batingkat tiga, tu rumah urang. Bilanya inya kada batingkat tuh ya, hatapnya habang. Pina tacapak, hati pina tinggalam. Nah, katinggian kartak, salah jua pang bahari. Kanapa maulah randah pundasinya? Jadi wahini pina tinggalam rumah. Ayu ai, jar guru, nang kaya itu pang hidup leh, ha. Nah, jadi mun di situ teh kan ada tulisannya nih, entah. Singgahan itu malam minggu. Kita bamaulitan, insya Allah pencaramahnya ujar Mauizah Hasanah Habib Ahmad Jindan kena tuh lah dari Jakarta tah. Nah, itu tah. Mun kawa tulakan tah. Yang kada kawa bamutur bakandaraan. Kada kawa bakandaraan, barang ai. Kenapa? Itu tah. Mbah mun di rumah jua juahan, guling-guling, guling-gulingan. Baik nang, nah, dalam kebaikan, inya pian lah makin jauh mendatangi, makin ganal pahalanya. Makin jauh pian datangi, makin ganal pahalanya ka situ nah. Cuma bejakit pang, mun babaju kaini kalau masuk angin kena, biasa aja, angin lah bener ditawakakan. Bus, bus. Nya di daerah gunung kan situ. Mun nang sini kan nang talindung-lindung ya dikit kan itu langsung anuannya. Jadi kakanakan tu sajennya kan masjidnya kada betawing. Ih, kada betawing kada masjidnya. Betawing kada. Jadi subuh ni tu salah-salah nah, talingkun kakanakan. Masuk angin. Ih, belum lagi israk udah geributan kantut. Put, put, angin nang bus. Nah, cuma wahini kakanakannya tahan banting dah. Alhamdulillah, han. Nah, ngumpulakan kakanakan jua umat Nabi Muhammad di situ. Lah, malajari lawan mereka. Ya, tadi guru aku kisah lih guru ni, lawan sampian lih guru tadi. Nah, artinya aku kaganangan. Ujar lawan guru nih, aku kaganangan padahan guru bahari. Ini kita justru jar guru kindai ganal-ganal beisi, kindai ganal-ganal beisi. Tapi benihnya kada ditanam. Masjid ganal-ganal, langgar ganal-ganal, musala ganal-ganal, bagus-bagus, tapi bibit urang nang maisi langgar, maisi masjid ni kada dicetak. Ayo, ini regenerasi kita nih nah. Mun ini kada dibakali agama, kada manutup kemungkinan masjid kita ganalnya haja, isinya kada tapi ada. Nah, jadi ini pang dasarnya tuh sederhana aja pemikirannya. Tapi penuh dengan makna. Mun kada kita-kita jua nini nah. Nah, kita-kita jua menghidupkan syiar agama Allah, mengajarkan ilmu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengenalkan kepada regenerasi anak kita bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah ahsanan nasi khuluqan wa khalqa. Siapa gerang Nabi Muhammad tuh? Wadahnya tuh pesantren tuh lah. Amun di sekolahan umum, ya Allah, coba pian wahini lihati di SMP, berapa jam pendidikan agama wahini? Lihati SMA berapa jam pendidikan agama. Syukur-syukur bahari tahun 80-an, agama itu diprioritaskan, diajarkan di dalam pendidikan umum itu. Wahini, ya Allah, pian mun kada salah maandak, maandak anak itu salah, jangan disalahkan. Kalau inya kena ganal, durhaka lawan kita, jangan disalahkan anak. Kita jua salah maandak, kita jua salah menitipkan pendidikan anak-anak kita. Makanya jangan heran, sekarang pesantren itu jadi favorit bagi orang-orang tua yang menginginkan anaknya menjadi anak nang saleh dan salehah. Dan pesantren kada ketinggalan. Aduh, usah khawatir. Sekarang pesantren ada paket, nang kada ada anunya, paketnya ada. Bahkan amun wadah guru nitu bukan anak diajari pesan mengenai ilmu kitab kuning, bukan hanya dilajari Al-Quran, bukan hanya dilajari hadis, bukan hanya dilajari tafsir, bukan hanya dilajari mantik, bukan hanya dilajari balaghah, bukan hanya dilajari arud, bukan hanya dilajari nahu dan saraf, tetapi mereka juga diajari ilmu dunia. Mereka diajari ilmu-ilmu nang mereka bisa sukses juga di dunia. Maksudnya apa? Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Maka ketika anak-anak tamat di pesantren, dia sudah di dalam hatinya tertancap ada bekal keimanan nang kuat, ada akidah nang benar, ahlus sunnah wal jamaah, nang cinta dengan Nabi, katuju bamaulidan, katuju batahlilan, katuju yasinan, katuju istighasahan. Jangan sampai salah maandak anak nang ketika inya tamat di sekolah, ketika kuitannya mati kada ditahlilakannya, ketika kuitannya mati kada ditalkinakannya, ketika kuitannya mati kada dihaulinya. Hati-hati, sekarang banyak. Makanya tujuan kita bakumpulan nang kaya ini, siapa Nabi Muhammad dan bagaimana akhlaknya Nabi Muhammad, kaya apa Nabi Muhammad membimbing umat, kaya apa Nabi Muhammad cintanya lawan di kita, sayangnya lawan di kita. Ujar Nabi Muhammad, "Wahai umatku, aku satu orang saja umatku masuk neraka, aku kada rela." Saking cintanya Nabi Muhammad. Makanya ketika handak wafat Rasulullah ditangi malaikat Jibril, Nabi menangis. Napa nih tangisanakan Nabi? Nabi mengatakan, "Ummati, ummati, ummati, umatku, umatku, umatku. As-salah, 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 sembahyang, sembahyang, sembahyang." Tapi peringatan mahaul Nabi ini kada diwujudakan dalam kehidupan kita. Kenapa? Karena setiap menghaul itu adalah merenung dari sebuah mengingat sebuah kematian. Maka kita ada memperingati maulidnya. Kita sudah tahu wafatnya Nabi pun di bulan Rabiul Awal. Tahu. Nah, bagaimana kita menumbuhkan rasa cinta anak-anak kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka diadakanlah peringatan-peringatan Maulid Nabi Muhammad, peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, memperingati tahun Hijriah, 1 Muharram, 10 Asyura, itu diperingati untuk apa tujuannya? Tujuannya kada lain untuk menjalankan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maaplikasikan, mewujudakan dimapa Nabi menyaranakan, membimbing, maarahakan lawan di kita untuk meraih kebahagiaan akhirat, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antang 11 sudah. Udah kah? Ya, belum kah? Di belakang, wah, mantap, mantap, putih-putih ini katuju banar gurunya. Putih-putih ini ahli surga, amin. Mudahan lakas babini, mun ganal kena tuh amunnya. Inyo kakanakan ni mun perkara babini, amin tuh. Amin aja. Mun sudah tahu kena ranai. Tahu rasanya babini ranai nah. Lagi balik. Nah, iya nak ai, mudahan ikam babinian dapat bini nang saleh, nang babinian nang bujang mudahan dapat suami nang saleh, amin. Nang bapanyakit mudahan sehatan barataan, nang kada baduit mudahan banyak baduit, amin. Allah, alhamdulillah. Ya, perkara duit ni leh, uma harat dan aja guru bari. Nang ngaran kartus ni harat banar. Nang apakah? Nang buntus gin bisa tatutup dengan kartas ni. Nu drum buntus, kartas ini nutupinya. Nah, duit kan itu kan. Allah karim. Ayu ai nah, ulun ini asa habis pumput jua nah. Sapumput sudah. Awak pina ringkut jua sudah. Cuma mengisahakan Nabi ini, ayu kita jalani aja, kita tarusakan aja, insyaallah. Nah, ulun jauh-jauh datang ke sini handak idkhalus surur di hati barataan. Tamasuk mudahan ulun jua disenangakan hati oleh Allah barakat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pian jua mudah-mudahan barakat kita bakumpul memperingati Maulid Nabi di sini nah, gambira aja hati tarus. Makanya kan ya la qalbin, ya la qalbin sururuhu qad tawala bi habibin, bi Li habibin hammal anama nawana. Hati itu surur haja, himung haja. Ayo, tadi Abu Lahab gembira, imbah disumbalih. Sumbalih onta tadi dimasaki, dibagiakan. Ayo, urang kampung, nih nah, daging onta. Oh, jurang kanapa Abu Lahab? Padahal Abu Lahab ni gawiannya tahu lah, rentenir. Gawian Abu Lahab, Umi Jamil tukang tagihnya, tukang berak, tukang beraknya. Weh, jar Umi Jamil, kada bayar kah? Ma, ka rentenir bahari, ma, pian lah rentenir zaman jahiliyah, di zaman Abu Lahab, di zaman Umi Jamil. Itu riwayat di dalam tarikh disebutakan bahwasanya bila bahutang anak onta, bayarnya umanya onta. Uma-uma bangat banar ini, yang kaya makin kaya. Ya itu tak. Uma susah di atas susah urang bahari ini tuh. Abu Lahab ini kapala ahui rentenir, busnya rentenir, pamalar medit, napa lagi? Apa bahasa kita? Pamalar, apa guru? Pamalar, engken barajut, apa? Oh ma, gak banyu diganggam kada titik, ya kaya apa yo? Saking kuatnya mengganggam, banyu kada titik. Amun kita duit kada gugur tuh masih kada biasa. Banyu halus banar diganggam kada titik. Kaya apa kuatnya mengikuti duit sampai rabit duit diingkutinya. Kada cukup andak di ipuk, diandak di sini nah. Babinian aja dikajaan. Napa rusak duitnya? Sampai kada payu lagi duit. Uma, uma, uma. Ada kisah bahari, barang ai guru layau ke mana kah kisah? Urang pamalar medit. Itu bahari ada kisahnya. Nah, bahari saking pamalarnya nih, nih, rumah handak rabah, ya, handak rabah nah. Jangan di wadah kita sini kada betah jua pang, udah am nah. Handak rabah miring dah guru dah. Gawian urang ini tukang tambal sapatu, tukang jahit sapatu. Gawian biasa aja, tapi meditnya nah. Babini kada, baanak kada. Nah, ini, ini. Jatuh cinta lawan duit dinar. Jatuh cinta lawan duit dinar, duit amas. Oh, dinarku. Oh, dinarku. Mih handak guring dipaluk dinar tadi. Hasil bagi usaha sehari-sehari sampai tuha. Sampai ka tuha, sampai handak mati. Oh, dinarku. Ikam kada kubiarkan tertinggal di dunia. Saking cintanya aku lawan ikam, ikam akan kubawa mati. Percaya aja nyawa mati. Jadi diambilnya minyak lalah, minyak zaitun, palitinya duit dinar tadi, ditaguknya. Sampai mati mamakan duit di dinar. Masya Allah, ini medit sampai ke mati ini, ini. Hah? Akhirnya tatap kada tabawa ka kubur. Urang bingung, awak kurus karing, guru ni kurus leh, kurus karing lagi urang nitu. Imbah dimandii, uma, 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 ai urang nang ini dibalik aja, ngalih. Kan biasanya kita mandi gulai leh, kiringakan kanan, kiring kiri, mun talantangakan. Nah, ada ini dihiringakan pina barat, parut pina ganal. Nangapa ujar pamandian ini? Ada si maling. Maling ni malihat nang kaya itu. Oh, ini ada nang aneh ini nih. Adang ikam malam ni mikir handak membongkar bujur ini dasar. Nah, lalu dibawa nah di sahan rumah urang. Ini mungkin ya akibat liwar pamalarnya ini ya nang barat banar ini dibawa dinar dalam parut. Ya Allah, akhirnya napa? Nang ngaran amas tadi tatap diambil oleh si maling tadi, dibongkarnya. Babaya maling handak manjapai akan duit amas tadi, tabakar tangannya. Akhirnya apa? Amas tadi kaluar sendiri dari parut urang nang bakhil medit tadi. Ayu, si Abu Lahab nih. Urangnya medit, pamalar, rentenir. Lahirnya Nabi ikut himung. Ikut himung, bagiakan harta lawan urang. Bagiakan rejeki lawan urang, menggembirakan hati gembira. Yaitu diberi Allah kemudahan di dalam nerakanya karena babagi kebahagiaan dengan orang susah. Urang bingung, ah, kenapa Abu Lahab nih? Kan tumben-tumben kada biasaan kaya ini. Nang ada manggalahi ampun urang aja. Mun saurang kada mau kaluar. Umi Jamil kaitu jua, bilanya aruh, udah am, pendahuluan datang. Bilanya urang bahutang, oh mai, kuriak pahai, bayar kada, bayar kada, bayar kada. Samalam kau kuhutangi anak unta, ni umanya ikam bayar. Uma, tahun ini kada kau bayar umanya, tahun kena bayar dua ikung umanya. Ya Allah, urang bahari di zaman jahiliyah rentenir luar biasa. Maka di ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke dunia, banyak orang-orang nang asalnya menjalankan praktik rentenir ini ampihan barakat Nabi. Barakah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi amun kita handak senantiasa gembira, himung haja tarus-tarusan, jangan dilapas Nabi. Jangan dilupaakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, man zakaraka faqad zakarani." Hai kakasihku Muhammad, siapa nang manyambat ikam, siapa nang mangingat ikam, sama urang itu mangingat aku. Aneh kalau modelnya nih. Masa maingat Nabi sama maingat Allah? Ujar guru bahari malajari, Allah Ta'ala batajalli sifat kamalnya, sifat jamalnya lawan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ingat lawan Nabi, jar Tuhan sama ingat lawan diaku. Makanya salawat itu patulisannya dengan salat pina sama. Tinggal maksud tujuannya aja, bila untuk Allah, sembahyang ngarannya, bila untuk Nabi, salawat ngarannya. Bilanya untuk Nabi, salawat ngarannya, tulisannya sama. Maka orang nang hatinya senantiasa syauk, rindu lawan Rasulullah. Maka coba kita lihat, urang nang karam lawan Rasulullah, urang nang senantiasa mahidupakan sunnah Rasulullah, urang nang hatinya ta'alluq dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mulutnya ni kada lain, nang dipuji itu kakasihnya. Man ahabba syai'an aksara min zikrih, siapa nang cinta akan sesuatu, maka dia banyak menyebut namanya itu. Kita cinta lawan Nabi Muhammad, otomatis muntung kita ni banyak menyambat nama Nabi Muhammad. Banyak bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihati Abah Guru Sakumpul bahari tadi tu. Napa gawian sidin? Maajarakan ilmu Nabi Muhammad, maajarakan akhlak Nabi Muhammad, mencontohakan. Kada cukup maajarakan aja sidin, sidin contohakan pulang. Nih kaya ini Nabi Muhammad, nih kalakuan Nabi Muhammad deminya. Muntung ni sudah nang dipuji Nabi Muhammad aja. Apa amalannya di situ? Sangking Tuhan handak malihatakan kamuliaannya Abah Guru Sakumpul nang itulah sampai hari ini. Mungkin tahun kita lih guru lih bahari lagi manuntut ilmu mulai karaton sampai ka Sakumpul. Kira-kira nah malam Sanayan Maulitan itu wahini liwar limpuar. Itu asar berkah mamuji Rasulullah. Bahari sidin baca Burdah, baca napa? Maulid Habsyi, baca Maulid Azabi, baca napa? Dalailul Khairat. Ayo, kada muji Nabi ini barataan. Ilmunya diajarakan, muntungnya memuji akan akhlaknya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatinya fana, dirinya fana dengan nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa aina ma tuwallu, kamana haja maarahakan pandangan, kada lain nang dilihat barkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmatnya Allah itu nampak lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba ungutakan oleh kita lah. Ini mbah ini ampihannya sudah. Ada yang tahunjur sudah. Coba kita ungutakan lah. Ungutakan Nabi kita nih toh. Nabi kita tuh kan disebut dah nurun ala nurin. Kita kawa lih mamikirakan nih, utak kita nih kada kawa mamikirakan. Ada makhluk Allah Ta'ala nang umbayangnya kadada. Kawa lih pian mikirakan? Allah maulah makhluk, makhluk itu umbayangnya kadada. Matahari kada kawa mambayangakan tubuh sidin, kada kawa. Jasad Rasulullah tuh kada baumbayang. Mun kita nah baumbayang. Makanya hati-hati nih. Mun kita tuh bajalan kada lagi umbayang, ingat-ingat nih bisa handak mati nih. Lakas bayar hutang, wasiat lakas. Nah, nah. Ini kita baumbayang, baumbayang kali kam buntung. Eh, bonyok. Guru bang. Baumbayang banget. Kanapa bisa kaya ini? Nah, guru bahari malajari di Pahuluan, guru ingat banget masih. Guru tuha malajari umur 100 tahun labih malajari tauhid. Ujar sidin, nang ai jar sidin, bila kita tuh nah sudah kadada lagi umbayang, baarti sifat basar Allah tuh kada Allah nyataakan lagi di mata ikam. Lalu ikam jar sidin kada melihat lagi umbayang nih ta. Tunggal sifat tujuh tu diambili Tuhan, basar Tuhan kada dinyataakan Tuhan lagi di bigi mata kita. Sama Tuhan kada Allah nyataakan lagi di talinga kita. Kalam Tuhan kada Allah nyataakan lagi di muntung kita. Nah, ini tunggal butingan. Nah, mulai mata dulu pina kaur, ya kah? Ya kah? Mata pina kaur sudah kita. Tuh ya sudah tuh tanda tuh bagagamataan Tuhan kada manyataakan lagi basar sidin lawan di kita. Pakai alat bantu kita, ulun nah kada tatinggal ini, pian banu salah-salah napa aja nih di guru-guru nitu kacamata. Kacamata ni wasilah ngarannya. Maka aneh orang nang hidup kada bawasilah, nang kaya tahu lawan Allah Ta'ala. Siapa garang nang manahuakan Allah Ta'ala? Urang-urang nang anti wasilah nih. Nah, urang-urang nang anti tawasul nih. Nah, ini kacamata nah nyaman banar dah contohnya. Ulun ini handak malihat tulisan surah Yasin nang ada di sini nah. Amun nang kaya ini kada jelas ulun malihat. Ya kah? Ya kah? Lalu ulun puruk kacamata. Ulun ni malihat kacamatanya nini kah? Malihat nang ini kah? Nang ulun lihat ni tulisan surah Yasin jelas. Nang kita maksud tu tatap Allah. Tapi ada wasilah kita untuk melihat, untuk sampai kepada Allah. Siapa? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para masyaikh, guru-guru kita. Ngini wasilah kita menuju Allah. Nah, nyaman kalah. Maka jangan ditinggal wasilah. Ulun kada meninggal kacamata. Handak ulun bawa aja. Pertama beli lihat nang di belakang tu aja pina bagus ya. Ya, nah, lihat, lihat aja. Pinandu tadi mah pina sama berataan. Nah, pina sama berataan. Amun nang kaya ini, bah, coba ikam pasang buntung. Heh, mahir aja kacamata ikam lah. Banu hirang datang ke rumah guru kacamatanya, banu kuning. Pokoknya lain-lain halnya nih guru eh. Inya datang halnya kacamata hirang lain ini nih. Banu kacamata kuning ada, itu kacamata habang. Apa ini hal manusia kada kawa pang leh. Nah, dan minta ujar sidin nah. Kawa lih kita mikirakan ya. Ada makhluk Allah Ta'ala nang diciptakan kadada umbayangnya. Dan Rasulullah itu kada kawa digambar sangking bungasnya. Sangking bungasnya. Maka ungkapannya hanya paling sanjungan pujian, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Ayo, bersalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kita maungkapakan pulang lawan hati kita, ya habibi, ya Muhammad, ya anu. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, ya imamal qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kita umpati papadah guru kita nang ujar sidin, lu, u murid-muridku, u anak-anak angkatku, ujar Mbah Guru. Bahari tu sidin malajari, nangai, luhai, mun basalawat tu nangai, katika ikam maucap sallallahu ala Muhammad, katika engkau maucap sallallahu, hati ikam ingat lawan Allah. Katika ikam maucap ala Muhammad, hati ikam ingat lawan Nabi Muhammad. Jadi bahasa tasawuf tu napa ngarannya? Taraki, tanajul. Kadang ingat Allah, kadang ingat Nabi Muhammad. Ini aja nang disaksiakan nangai, jar sidin. Ini haja luhai nang disaksiakan dalam apapun aktivitas ikam. Dalam ikam bajikir, ikam manyaksiakan nang bajikir adalah Muhammad. Nang manjadiakan jikir adalah Allah. Nang sambahyang adalah Muhammad. Nang manjadiakan sambahyang adalah Allah. Kaduanya diingat. Kaduanya ingat. Ingat Allah, ingat Rasulullah. Naik turun, naik turun, taraki tanajul, taraki tanajul, imbahnya takujul-kujul. Yalah. Ya gerak. Takujul-kujul nyaman kalau imbahnya teh nang, ya imbahnya tuh. Imbahnya kujul-kujul, kanyaman. Kanyamanan, kaasikan tu nya, kanyamanan kada babunyi lagi. Nah, ingat aja. Ingat. Ingat Allah, ingat Rasulullah. Ini aja jalan bahagia. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanapa hati kita layau? Kanapa pikiran kita pusang? Karena kita melihat aghyarnya, melihat gairnya. Makanya timbul gair kalau ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Arti gair napa? Lain. Lain. Lain daripada inya, timbul gair. Ngapa aja nang diingat lain pada inya, timbul gair. Gair, gair, gair aku. Munnya diingat Allah, diingat Rasulullah, kada bagairan lagi dalam hidup nini. Wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jangan bapisahan lawan Allah, jangan bapisahan lawan Rasulullah. Hati nang kada bapisah mun kawa. Munnya kada kawa, barang maumpati nang hatinya bata'alluq lawan Allah, lawan Rasulullah. Ada bisi guru, umpati dah. Batawajuh lawan guru aja, tumat-tumat diganang guru. Mbah nu diilangi ka rumah guru, bawakan kopi kah, bawakan gula kah, bawakan iwak kah, kan baras kah. Datang wadah guru, guru haus nah. Hadang ja guru. Hadang, hadang ja guru. Napa teh handak satrup kah? Handak apa kah? Mun haji ni mau udah guru, berapa dus bawakan banyu? Banyunya aja, duitnya udahnya kada boleh baca lagi. Ini bulik kena guru, lain pulang sanguannya tuh, lain bisa baras Unus sako, kaganangan ulun lawan Marina. Haji Unus Marina. Makan baras Marina ni pacangan sako. Setengah 12 aku leh dia. Untung sebah. Setengah 12 sudah. Belum jam 11. Ada nang kuap-kuap sudah. Oh, guru kada ngalih, kada. Nah, 11 sudah lah. Nah, pas sudah. Itu tah. Khairal umur awsatuha. Nang paling bagus tuh nang tuha aja. Nang di tangah nang bagus. Nang bagus tuh nang di tangah nih, guru. Ikam katuju nang di tangah, Subhan. Amun guru katujuan. Guru kan. Kan sidin. Ulun nih, kita nih gak bulan Maulid nih himungan aja. Nang di tangah udah nang katuju. Katujunya ibu-ibu katuju nang di tangah, bapak-bapak katuju nang di tangah. Manyamani nang di tangah nih. Lawas banar kada, satumat banar kada. Bungas banar kada, kada bungas kada jua. Tatalu bungas ngalih jua. Dibawa ka pangantin, kakarah bini sorang aja cangangi urang. Laki kabubungasan bawa ka urang mati, laki sorang aja janaki urang. Han, sadang-sadang haja tuh, nang kaya guru nih, han, dadangan dari sini nih. Nang kaya guru nih, ini mah gigi patah, han. Kurus urangnya pulang, obah, kada memberi kapingin nih, jadi ibu-ibu. Cuma suaranya nah, amun sidin kapingin aku mandangar, han, barang suaranya katuju, han. Mun muhanya ti haja, Pak. Diandak di higa kartak kada ada nang manyinggahi. Allah, cuma kada apa-apa, demi handak manyanangakan hati umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo kita dudukan kaya ini nih, himung hati, himung hati. Jauh pada ini guru datangi aja. Kanapa ya mati datangi? Iya tadi umat Nabi Muhammad dia ada di sini. Pian harat pancaran nur nini, pancaran salawat nini bergema sampai ke Pelaihari. Ulun tadi bacaan di masjid, pengajian, nah, tun, dangar maulitan sudah sini. Apa HP sudah ketarititan lawan Ustadz Anang. Tulak jua ka guru nih jauh jaji sudah. Dan kadangaran maulitannya sampai ke Pelaihari, ayo kaya apa? Haratnya buhan kakanakan di belakang di bersalawatan. Nah, orang-orang ahli surga nih ini pang bersalawat sampai ke Pelaihari kadangaran. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan lakas babini wan ikam, amin. Dapat mintuha sugih, nang pamurah, nang panyayang. Nah, tapi abah ikam mau dulu. Guru dulu doakan. Alhamdulillah. Guru ni alhamdulillah bau Makkah sidin masih. Bau Makkah. Makkah Madinah. Sama nah. Taimbai guru tulak tadi cuma kada betamu di situ. Haji Sumban kada tetamu jua. Nyangka ngaran barakat Nabi tu pian, subhanallah. Nang guru bekisah dah, nah, tahadus nikmat akan lah. Akan namanya. Pada guru tu kan ada sekitar 1500-an santri lah. Kakanakan nih sakulah anak yatim 200 lah, 200 anak yatimnya. Nah, diberi makani saban hari. Beri makani, sakulah kada babayar. Jadi mun ada abahnya mati, umanya mati, antar ha wadah guru. Kada apa-apa. Anaknya haja, jangan umanya diantar mah bahaya nih. Sarik bini guru kena di rumah. Anaknya atau misalnya lah umanya nang mati, antar haja jua anaknya teh sakolahkan situ, binian kah lakian kah. Mbah di rumah kada mau kausihan, baik di situ. Insya Allah banyak aja orang baik di atas dunia ini, banyak aja umat Nabi Muhammad nang peduli dengan umat. Maka ujar Nabi, "Ana abul yatama wal masakin," aku adalah bapaknya anak yatim. Aku kena di akhirat orang nang maharaguan kaja, ujar Nabi. Nang kaya ini kena. Hah? Siapa nang kada handak? Hah? Guru handak bangat. Makanya baulah nih tah. Baulah wadah tampatnya nih tah. Nah, kalau ada nang handak mahapal Quran, nah, antar aja ka situ. Bila inya anak pian kawa mahapal 150 ayat sahari, nah, bebas makannya. Cuma wadah guru pang dahulu sekolahnya, tuntungakan dulu sini, nya ka situ. Nah, itu nah, tuntungakan dulu, nya ka situ. Handak mahapal Qurannya tah. Lah, pinya kawa 150 ayat sahari. Makan gratis sebulan. Bulan kena kada hafal, nukar sorang di dapur, di kantin. Nah, pang beri makan urang, abahnya ada, umanya ada. Mahapal Quran lima ayat aja sebulan. Nah, ya, kalau kada kawa tu nang, kan nukar sorang di kantin. Nah, cuma diberi makan ini banyak, ya, 5 juta sehari. Beri makan yang kekanakan nih. Nah, tapi Allah sugih. Lah, Rasulullah tu bangkunyah Abul Qasim, makanya kada boleh guru deh kita mengarani anak Abul Qasim. Kada boleh, kenapa yo? Ujar Nabi, "Allahu mu'ti wa ana qasim." Allah nang mambari, aku nang tukang bagi-bagi. Siapa nang parak lawan Nabi, rancak muji Nabi, bersalawat lawan Nabi, di hati pambanyaknya dibagi oleh Nabi tu. Maka jangan kuler bersalawat. Siapa nah nang sugih, angkat tangannya. Nah. Baca salawat 35.000 sehari. Oh, mak, anu, dangar 35.000 leh. Padahal kada lawas sekali guru yang salawat Jibril itu leh. Pian baca salawat Jibril itu. Tahu ai kalau ngarannya kan salawat Jibril. Malah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dilawasakan 2 jam. Lawas tak. Kaina dulu ka pahumaan, kaina dulu ka warung, tuntungakan ini dulu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa inna tu min haitsu la yahtasib. Abah Guru Sekumpul bahari tu bujur madahi, kada bujur banar. Bisa aja. Bakaraut di sidin nah urang. Duit bakaraut naik ka rumah. Itu kada dustakan. Urang cinta bujur maandak cinta lawan Nabi Muhammad. Kada mau susah urang itu. Makanya jangan heran para ulama tu ada meriwayatakan nih, maulah salawat, mengarang salawat. Ada sampai ngarannya salawat fulus. Salawat duit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin muhyin nufus wa ala alihi wa ashabil khulus. Atini rizkan wa fulus. Munnya kada jadi mampus. Ujungannya ada bijahi Habib Abdullah Al Idrus, atini fulus, atini fulus. Mun kada datang aku mampus. Itu sampai nang kayak ada salawat kamilah. Siapa membaca 444 bahkan mudah hajatnya. Salawat jalannya, kada ada lain pada jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yakin sidin Abul Qasim tukang bagi-bagiakan rezeki Allah Ta'ala. Allah mu'ti, Allah nang memberi, tapi nang membagi Rasulullah. Udah nyaman kita teh. Muji Nabi aja, salawat lawan Nabi aja. Yakin aja Allah Ta'ala mancukupi. Allahumma kfini bihalalika, Allahumma kfina bihalalika, Allahumma kfina bihalalika. Ya Allah, sempurnakan rezeki kami dengan nang halal, berkat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak kayak kisah lagi. Nih, cuma kisah tarus kan. Parut kurang lapar. Kena dingin aja subhanai nang dianu. Jadi guru kita kan sempat makanan. Ayo jadi subhanai. Mudah-mudahan lah Allah panjangkan umur kita, sehatkan batang tubuh kita, Allah kabulkan hajat kita, Allah ampuni segala dosa-dosa dan kesalahan kita. Mari kita memohon kepada Allah di dalam masjid nang mulia ini. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berkumpul di dalam masjid ini memperingati maulidnya Nabi Engkau Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampuni dosa-dosa kami, ya Allah. Ampuni dosa ibu bapak kami, ya Allah. Ampuni dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa anak cucu kami, ya Allah. Ampuni dosa sahabat-sahabat kami, ya Allah. Ampuni dosa jiran-jiran kami, ya Allah. Ampuni dosa tetangga-tetangga kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam beristighfar kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam berzikir kepada-Mu. Istiqamahkan kami di dalam bersalawat kepada Nabi-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, ya Allah, berkah orang-orang saleh, ya Allah, berkah guru-guru kami, ya Allah, dan berkah kedua orang tua kami, ya Allah. Selamatkan kami di negeri dunia ini, ya Allah. Selamatkan kami di negeri akhirat, ya Allah. Dan matikan kami, ya Allah, barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma ja'al taj'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana ya Allah min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ighfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma ijbur ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun ulun, minta maaf ulun, zahir batin, dunia akhirat, wabil khusus kepada guru nang alhamdulillah beliau dapat mengawani ulun di dalam ini masjid nang mulia, dan mudah-mudahan Allah kumpulkan kita barataan di dalam surganya. Amin. Minta ampun, minta halal, minta ikhlas, minta ridha dunia akhirat, zahir batin lawan pian barataan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.